Awas. Balik saja. Ayo. Awas, awas, awas. Tapi dia gaya goyang. Laba-laba, Spiderman. Itu. Nah, itu tuh tanda-tanda orang mulai drop kan. Iya. Odes. Iya, dong menang itu yang Willem tuh, Willem. Dia pi ini tuh, Dorti Potem ka? Deng itu. Iya, bola ini dari tadi. Sekarang tuh juara champion. Bantu. Wasit, terjadi ada pergantian pemain dari Akba. Keluar 29, masuk 8. Sorry. Keluar 8, masuk 17. Petra JR keluar 29, masuk 8. Gol, gol. Naik, naik. Bale. Tujuh sini. Ayo, ayo. Ka kiri, ka kiri, ka kiri, ka kiri, kiri, soro ka kiri. Terjadi gol pertama dari AFPA yang dicetak oleh pemain dengan nomor punggung 17, Arya. Skor berubah menjadi 1-0. Tau lai deng akang bola. Orang-orang Jakarta tuh su tanya-tanya, dong bilang, "Ini permainan apa lah?" Sudah, dong orang-orang Jakarta su tanya, "Ih, ini kita baru lia akang e." Beta bilang, "Ini hanya ada di Ambon." Beta bilang bagitu. Seng, takutnya kalo su terkenal, PBSI ambil alih, katong susah. PBSI ambil, kalo ambil katong, dong ambil alih katong stenga mati bakarang. Iyo, nanti kan dong biking aturan. Kaya yang futsal itu kan pertama seng. Hei. Nah. Bisa ada datang. Seng ada, oh, seng bisa datang, seng ada. Sama. Mamai, spell bagus sih. Oh, sama saja. Wah, ngana ih. Dia nomor ini aktif. Dia nomor ini aktif. Sama saja, nomor seng aktif. Kantara, eh. Hah? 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 Ya, bapak kami. Lalu? Ardi sadap memang. Kita ada nonton bola barang. Iya, barang. Iya. Oh, siap. Iya. Gue nanti baru beta isi teh. Wih, ini gila. Datang jang kas tembak. Eh? Itu. Ih, kaki kanan. Tangang pate. Talalu tabal. Awas, awas, awas. Wah, dia tandang dari kaki tu. Oh, dong kemarin yang di dis ka? Dong ini? Oh, dong kalah, tapi, iya, tapi dong langsung. Dia tu paling aneh ana itu tu, tapi dia bagus ana itu ya. Itu ngana e. Kartu, kartu. Waktu, waktu, waktu. Waktu mati sentu. Yang Fari itu jang bagitu. Main. Waktu bajalan, te. Ini. Semprot ini. Ini nih paling peralatan. Bukang atlet nih, susah. Ini. Ayo. Masuk. Semprot dia deng ini. Mari, mari, mari. Semprot. Tuang ana. Semprot mana? Kamarin sapa ini bagus? Kuat, banya. Mari beta semprot di sini. Langsung beta cabu se pung gigi kalo semprot ini. Se pung mulu-mulu seng bisa. Langsung se pung beta cabu se gigi lai kalo semprot. Dokter-dokter kan pake ini to. Beta seng like lai. Seng, tapi 3 menit deh. Tandang talalu kentara, tandang tuh kaya kalo ini. Awas, awas. Awas. Tiga. Itu, ha. Pukul lah itu. Balas lai kalo begitu, Bang. Lato-lato ini. Buka, buka. Ih. Oh, di luar, dia di luar. 1 menit ya. 1-1. Kalo di futsal tu akang pung waktu itu dong, kalo su satu gitu dong tambah semangat to. Itu tambah. Agustinus e. Tuang anu wasit su tunju lai mereka. Ana-ana e. 19.4 habis. Ha, go. Itu. Seng, su 20. Sudah habis. Abis minuman. Seng, waktu su abis dari tadi. Iya. Beta waktu sama deng. Hah?